Arlong Rupert High School along LDA ang hoya phan interview and ipin pensi appointment ki pia phuthak KSA KDC KRAA anti corruption ham phang asong atum ningkang samse che paklang pon Church a hem ki kima phan thengpi ki roktang forest sai ki atum ki pon et nang pacha thonji phan luchen lang so monduli atum ka chuningri Lang mili sarthe senar la pentara lang so lakhai si tuara long lang kapali adong pen culvert ka salam bonji aphan ka chuningri Christian adhorom atum pen Karbi long prek jam adimalong ta church along Palm Sunday ka talon pon Karbi Longri Abirta ke lang rapera rat do anaphan kardom bazari glong kardom Karbi Longri Abirta ke than ponjia bang Nilisami Josephine Tisopi non angton pen Birtar Juponik sene Lakhain ko rapho Nilip MSC constituency ka parlo Arlong Rupert High School along LDA Chokomara phan satlang mati interview and ipin pen appointment pidera phuthak koilamatiar lokido an hamphanga song chingrum pet pen phirangke mai nipon Phirangke mai long alang litum kaning je pon ke kedamtang surihini ra trainer captain surihini ra cracer capaning kanta Arlong Rupert High School along LDA Chokom marang hoy nilip penang tara phansi appointment pipon lo bon taning kani si teng thangthe lasila so post ke kaita ki dower nang je potsi dag lokel atom phansi pek ponang ji lapen lokel ari soe jangatum lukacha jogdun je atum dolo bonta interview hang hederlo appointment piderlo laso phuthak ning ingsamse pusi hamphanga song atum ning je pon Lapen Arlong Rupert High School along lo than bang abuha mate quarter away boundary wall away lasi lahai anta do nang ji pusi ke hangpon pado koila mati pen Joy Singh Teron Karbi Longri Abirta itu press meet phana koklo lasi kedam tang ason la puson thot kacheplang plede ji phansi nilitum rada hoipen isia dimana bang kelalo labang so school 1986 aning kan pen si establish lo Lasi ladak kaviason kaduriason dopik la pen sorkar pen nangkelang le KAC pen stame nangkelang le development kave itum chi theklong kado ove rat stame lasi non la bang soel dia post stame la puson thak thak lo penangan ningkan pen bang soel dia post aveder lo post bang kedul stame ke klem bang pho aveder lo lasi bang so akimia post aphan pu council pen isi advertisement pilo lasi penangan ni le barara tum koila matiara ratum stame lo chujok dun lo sitame bangso pos aphan interview call ke det lo lasi non arjulong lo la bangso pos aphan bangso pos kimi claim bang pho aphan ing wai lo nang join po lam nilito rat hoipen arjulong si nilitum ning kang sam si pini chi paklang lo ning ki pung chi paklang lo je la bangso apos aphan anili barara tum lo chujok dun vegle interview call ki pin pen KAC atum aron re pin pen kimia bang po phan appointment ki pia bang ke nilitung ko lama tiara tum chedon dun thek the la pen ke dam tanga sona bang ke non la bang so school long ke plang tu the dia phan sini tum rat hoi pen che song lo la sinon ke bang gila bang ke la bang so press mid hoi pen nilitung ke pachini kang tung ke la lo ke sia true pen stame puthot interview call tu ra akimia bang pu ladak nilitung local atuma phan si pinang ji pu sinil tum demand nang tu mapan si peklang lo la se litum local atum yong se bangso school long lo putang te bangso kam long lo tang te bangso hawar kapaching tur Arlong Rupert High School aklam long litum nada presmet ke donang kok ade mangala lo nilitum la bangso kolamati along ka develop ka bidet ajong lo la se athong pon da me LDA post la bangso high school of ang song pen mangte Karbi district pen ang toybom setame akelo pen ang toypo engela chiklo yon ba jonian klempo an parke apos chipon hude anke kisung geni tumda ko lamati arar tum si kisung usomar tum loka charli punon akasik sagdo ni tumithang akitek the akire ke dopik angka kahilo pemang po nito nang pathan po di thomplilo te ponde lasin itum na dag non ke chuniri dun ba akinang so ka chuniri dun la helo nito locality phan
LD post bang nang pipi no ane ke ni tum ni sampo ni tum na chi theklong ra pet po card mobile ba da mobile la pe ni tum develop po pusi ni tum la so scroll as develop po pusi ni tum ke ning thelu Lakhain ko ra trok Dorbaguri MEC constituency angkang Dolamara Luchin lang swachar sa hembikim gerang jiaphan panong pen mondolia long ki do rong isiatum tangka chirung si thengpi nam dun pen parok ponlo lapen labang so thengpi kirim ki bitong thek theng ko Dolamara forest chokomara tum kiri ka kuru ka hut labang so thengpi a beng chepari deng pon erlo lasel labang so thengpi a beng puthot naga che thon thu jiaphan Luchin lang so mondolia tum pen MEC Richard tok biaphan ka chuningri Dolamara pen Samsung England Karbi Longri Abirta. Nilitum akenang sot tu charge hem phana kador kar pen ajok sini tum tame chipaduk chipalak pen rat hoi pen tum dam lo posini tum aka prek la pen ke helo dam adin dagali posini tum ti bok het ni tum mithang athing pi sini tum ke ka cherok dam ke che wan ve ka posi nili tum ta panong ka posini tum dala bangso jitun ke kangni phan aka chik sak lapuan akiduk akiduk ko jon sini tum tame la bangso thing pi rok dam lo la pen wan lo posini tum ke kopini la pen kopini phan alle ke ani la phane ni tum ke nam gali pochi just nas nane tum name theglong lo church hem la pen kardom hem klodante ekor kardom hem la pen dak chot apogali nane mondir long tame la pen kapek long tame isi bangai kangni aphan mangke munit makana make akenang so da posi nire tum tame la bang soting pi rok dam lo la pen van lo la pen no me tum church hem long che wan tong thik de da posi tum balom so phan pu habit long bidam koklo abosi me menangli tong thik de che wan tong thik de la bang so un ho chi la kigri kapuru un hot alang tum thik kono go alang tum pondelo aposini tumakar i bangke jong selang tum mingkang sampen jong sila arnama phone la pen church hem phan jong se akamasa jong du kulonang te la bangso thing pi ni tuma phan ako nangchi thon thukok mate kilong nai la poson si tuma akar idulo la sinon duar bagui matal MEC research dok bi alang ni tham stemi ni tum hoya hin pen nang tham chunung lo apo sinangli ni tum akachunung alam nangli la bangso directly nangli enpon tha la pen nangli arju konsia kimi posi ni tum chunung lo KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen langmili sarthi senar lapen tara lang sola khai siara raphan kachi lenga towar mesenang ji lapen keso kiun e kachi pon mate lukachar liklim sumaratum school ke dam ke wang mesenang ji pu alang lipen matha ponsi non towar selam pon bomlo lapen labang so ha warara ratum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan churo pa jir ponlo bonta labang so towar ka selam pon bomalong langka palia dong mate ki do ana long bang drainage pool culvert mate border pitching bang selam pon edji aphan labang so ha warara ratum chining ripon Jangmini phai kebar ni Christians dhorom ke kroye tumpen pirthia dang pialong Palm Sunday ke talon duna son thak taxi Karbi Anglong prek jam hawara long ta Palm Sunday talon pon Dehuri la khai si Baptist Church along satame Sunday school au somar tumpen Palm Sunday ke talon dun bangso along nipson ing tipen japon linsi rongar lo along Hosanna David asopo hemphuamen pen kewanga bangpu hang ponsi hemphu Jesu Kristo aphan roar topon lapen penang an rongar lo ar mochu jeng ponsi puthot girja hemlong an palidam thu David sopo yang pume me kewang apa? Hosanna, Hosanna. Aku me kewang apa? Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Lason tak taxi diputara langso United Christian Forum atumpenta jang minify cap ada professor cap armo chejeng ponsi Jesu Kristo alang lin nong ke thepen Jerusalem ke dama phuthak ning chaparong dunsi Hosana hempuamen pen ke wanga bang hirjumi atheng lupu chejeng toy pen raratum taram ponsi pam sandi ningarong pen talondun Lạc quá đất phổ. Dan adak ni dia no. Adak ni dia no. Arwe kita opposite itu apor yang kurang lelo. Napasi sana bakke lapuna na pango thane ha lapuna na Karbi Abirta lansi kang tonik lo domi thakmi kardom